Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, jumpa lagi dengan saya di Uyun Bird Farm atau di channelnya Keluarga Missouri. Kali ini insya Allah saya akan share kepada teman-teman bagaimana cara perawatan atau pemeliharaan burung kenari yang sedang angkrem atau sedang mengerami telurnya gitu ya teman-teman. Bagaimana caranya? Tonton video ini sampai selesai ya. Ayo lanjut kita kerjakan. Kita lihat, nah kenari F1 saya sudah mulai angkrem ya. Jadi ini pejantannya kita pisah. Jadi dipisahkan sama betinanya agar dia tidak mengganggu proses mengeraminya itu. Oke, tim selanjutnya akan kita pindah ya teman. Gampang aja pindahnya, tinggal kita ambil, kita lihat dulu, dicek dulu, takutnya ada kakinya yang sakit atau bagaimana gitu. Sudah kita pindah ke kandang bawahnya. Selesai. Kita pakannya. Pakannya ini. Ganti minumnya ya. Kotor, jadi kita bersihkan, akan kita buang kotorannya ya teman. Setelah bersih, kita masukkan kembali. Untuk makan, saya kasih ceme atau cememes gitu ya. Biasa di sayur itu. Sudah.
jantannya juga kita kasih sehat ya. Oke, yang kenari sudah. Oh iya, belum kita. Baik teman-teman, itulah tadi cara perawatan burung kenari saya yang sedang angkrem ya, atau mengerami telurnya. Jadi kita pindahkan pejantannya ke kandang yang satunya, yang di bawah itu. Tempat kotorannya kita bersihkan, tempat minumnya kita bersihkan, bahkan tempat makannya kita bersihkan. Untuk sayurnya juga kita ganti dengan yang baru. Itu setiap hari kita ganti ya untuk sayurnya. Bahkan untuk makannya pun tiap hari kita cek. Ketika udah banyak yang sisa makan itu, cangkang-cangkang dari makannya itu kita buang, kita ganti, kita tambahin. Kenapa pejantannya harus kita pindah? Karena kalau pejantan masih digabungkan dengan yang betinanya itu, tidak menutup kemungkinan nanti ketika si jantannya birahi, pejantannya itu mengganggu proses pengeraman si betina itu. Jadi akan diganggu sehingga ngeram itu tidak maksimal, bahkan mungkin bisa tidak jadi atau jong ya teman-teman. Mungkin untuk video kali ini saya cukup sekian. Untuk teman-teman yang ada komen, saran, atau pertanyaan, silahkan tulis di kolom komentar. Insya Allah akan saya jawab ya teman-teman. Dan jangan lupa untuk kelancaran dan kemajuan channel saya ini, like, komen, subscribe, dan share ya teman. Terima kasih, sampai jumpa lagi di video berikutnya. Assalamualaikum.